Маршалла хила Делера массарна, ва Ӏалайкум салам. Сегодня 9 декабря 2025 года, 19 часов 6 минут по Брюсселю, 21 час 6 минут по городу Джахару. Сегодня у нас стрим на чеченском и русском языках. Называется «Мир на грани мира?» Вопросительный знак. И вторая тема: «Война России против Ичкерии». Стрим у нас идёт на платформе открытого диалога Информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. 180-й у нас сегодняшний стрим. И мы снова ведём его на платформе в TikTok, на YouTube-канале Reality и на канале в Telegram, официальной странице Президиума правительства в Telegram. Вы можете задавать вопросы, принять участие. Все те, кто находится в оккупированной Ичкерии, вы должны заботиться о вашей безопасности. Все остальные задавайте вопросы, присоединяйтесь к нашей беседе. С нами сопредседатель Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия Аят Идигов. Аят, мир на грани мира. Вам слово. Салам алейкум, хьоме махкой, вежарий, йижарий. Тахана нохчийн маттахь а, гӀазкхийн маттахь а хаттарш хилчарна жоп луш, къамел дер ду аьлла, иштта ю вайн стрим. Долуш долу хьал муха ду, дуьнен тӀехь дерг хӀун ду, Украинца долу хӀума, цхьана агӀор бартахь а, хӀокху европейский пачхьалкхаш, Америка цхьана барт хӀунда ца хуьлу церан аьлла, иштта лаьтташ ду кхара. Деррига а лаьтташ дар мича даха гӀерташ ду? Оцу Трампа и гӀуллакх цхьана агӀор дерза а дина, Украина накъостий толам хӀунда ца боккхийта, и хӀун ду аьлла, иштта сагаттам болуш ду-кх вай ду, суна хьахетарехь коьрта Ӏалашо ю вайн иза, хӀунда ю аьлча, эцу импери цо дӀа галъяккхийта, я цигара и церан Ӏедал долу Путин иштта дӀа а баьхна, кхечу Ӏедалехь, я кхечу Ӏедалехь, иштта бирзача, я конфедераци йина, я кхидӀа дина, имперский система цара дӀаяьккхича вайна пайдехь хир долуш хӀума дара, цунна иштта дог диллина Ӏаш ду вай, хӀунда аьлча, нагахь санна, и гӀазкхий толам а баьккхина цара Украина дӀалоццехь, тӀаккха церан аьтту болу цул тӀаьхьа дерриг а массо а ма, хӀокху дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьол имперский путь, некъ развития демократии яц, есть только диктатура, и есть только вот эти вот йоккха йолу пачхьалкхаш, Китай, Америка, кхера вот диктаторские все республики, которые есть, и страны, которые юга, вот, цара, вот все арабские, мусульманские государства, в основном массо а бусалба адамаш ду цигахь Ӏеш дерш. Амма цу коьртахь бехаш берш бусалба болчух тера бац, бусалба динца, бусалба нах кӀалбиссина, мостагӀий я лаьттачу хенахь накъост дан деза аьлла, церан пачхьалкхаш цхьаммо вай накъост ца деш, вайна цигара нах иштта шайн долчу накъостера гулдина ахча, кхера хӀума яйтар, гуманитарная помощь халкъо яйтар, цига Ӏаш барий цхьаъ ду. Амма церан коьрта барш, хӀокху вайна тӀевеанчу мостагӀчун бартахь а бахана, массо а цхьаъ санна, массо а бартахь а бахана, церан оцу вайна беш болу ницкъ цу тӀехь, и дан деза, иза нийса ду, иза бакъахь ду, шу лай хила деза аьлла, вайна и къамел хьа и хуьттуш лаьтташ бара. И вайна массарна а хаа деза. Цундела хӀинца тахана лаьтташ дара оцу Трампа латтош дара, хӀун ду, хӀун дан гӀерташ ву иза? ХӀунда ца до цо дан дезачу агӀора накъосталла Украинцера толам хӀунда ца баккхийта аьлча, цунах ойла йича, ткъа цхьаъ дуьйцуш, тӀаккха важа дуьйцуш, тӀаккха хӀинца хӀара Украина аьтту баккха гӀерташ ву аьлла дагадеанчул тӀаьхьа, хьагучу дахьаш шолгӀачу дийнахь кхиниг дуьхьал дар дуьйцуш. Иштта хӀумаш леладо оцу президент Америки Трамп. ТӀаккха цунна ойла хӀун ю, хӀун ду цу дан, цунах дагадара аьлла, массара а иштта ойланаш еш къамелаш до. Суна бакъ хета, бакъ хета цара дуьйцуш дара, и тӀом дӀасаца а бина, цунах а цхьана агӀор шена, цунах тӀом бан ца лаьа шена, цунах атомный бомба чу еттийта ца лаьа шена аьлла, и бахьана дохуш, гуттар оцу Путинца барта а вахана, цунца цхьана агӀор оцу Китайх юкъ, царна юкъе болу Россия, церан юкъа йолу меттиг йохийна, шайн тӀеузо гӀерташ волчух тера ву и Трамп. Амма хьагучу агӀор цигара иш чӀогӀа чӀагӀбелла, чӀогӀа юкъаметтиг, экономический, политический, массо а агӀор цхьаъ йолуш, цхьа ойла йолуш, цхьа политика йолуш, иштта ю Китай, яра мила ю, яра Россия, кхеран коьрта барш хӀинца. ТӀаккха эцу Путин хьадеш долу къамел, Путин ву иза, Трамп хьадеш долу къамел, суна аса а агӀор кхин шуна накъост дийр дац, аша соьга оьшуш долу герз соьгара эцар ду, аша ахча шайга хила деза шу, шайн ахча а хьаэца, долчу суна хьало, ас массарна а духкуш ду хӀара герз, суна а, шуна а духкур ду аьлла. Иштта и хӀума ду латташ долу. И дохко герз эца, ахча деза аьлла хӀинца хӀокхуза Европехьа, хӀокхеран банкашка цигара дадина хьадеана къайлахь 350 миллиардов долларов ду. ТӀаккха и ахча кхузара европейский пачхьалкхашка. Цаьрга иштта муха а дина цу тӀера, цара оццул зе дича, оццул нах байбича, церан и ахча хьаэцна, царна дуьхьал тӀом бан, кхидӀа дан, иштта и тӀом бан безара вай аьлла, оха европейский пачхьалкхаш аьлча, мела Россия царна кхерам туьйсуш, оцу брюссельский, хӀун яра, бельгийский банке церан ду иза, цигара церан хьаькам даш дуьхьал ваьлла, церан премьер-министр дуьхьал ваьлла, и дийр дац, и дича кхин аша толам боккхур бу цо аьлла тешаш дуй шу, Россия аша эшер яц аьлла, и дуьхьал дуьйцуш, и къамелаш деш. Иза ву. ТӀаккха, естественно, цул тӀаьхьа и Орбан волчу вайн накъостий, оцу Чехи волу церан премьер-министр, иша и дуьйцуш бу, и хӀуманаш дуьйцуш бу. ТӀаккха церан барт ца хилча, гӀуллакх дац аьлла лаьтташ дара иза. ХӀинца оха кхеран Европейский комиссия, Ургула ю иза, фон дер Ляйен. Цо иза церан цхьа политический, правовой цхьа некъ карийна цара, эцу тӀехьа цара хӀун а дича, цара и гӀуллакх дан йиш ю аьлла. ТӀаккха и ахча хьаэца йиш ю, и чу баьхкина чрезвычайное положение йолу дена цара хьийзош болу вай нах, и ахча цигара хьаэцна, оцу Россия кхузахь дара, царна дуьхьала и тӀом сацбан нийсо латте оха дуьнен тӀехь харцонна дуьхьал дӀадахийта деза и ахча аьлла. Иштта и хьал ду лаьтташ дара. ТӀаккха оцу нах хӀинца хӀун хир ду аьлла, дӀа а са а дуьйцуш, акхар аьллачух тера ду Путин, цигара долу ахча хьайна хьаэца аьлла, хӀокхуьнга Трампе. И ахча соьга схьало аьлла, оцунна иштта тохавелла, и къамелаш деш Трамп ву. Иза акхар хьуна и ахча лур дац оха, и ахча тхуна тӀедогӀуш ду, тхоьгахь ду, хӀинца и Украина цо хьалоцехь, тхо доцчу тӀом бахьаш чу бахка доцуш бу уьш аьлла, и ойла еш, кхара жоп луш ду Трампа. ТӀаккха цунна тара и къамел дича, аьрша дуьхьал бевллаш болуш, иштта сурт лаьтташ дара. ТӀаккха цунах хӀун дийр ду аьлла, иза массанхьа а дӀаюхуш, и церан президент Зеленский ву, хӀинца Лондоне вахана, хӀинца Италия вахана, Польша вахана, хӀокхаьрца кхеран массо а европейский пачхьалкх цхьаьнаветталуш, цара латтош дара харцо ю аьлла, цара тӀедеана долу цхьа проект плана. И проект плана а е оцу Зеленский ваша а ца веш, цо хӀинца еша а ца еш аьлла, и бехк бохуш ву Трамп ву-кх Зеленский цӀерах, цо ца до аьлла и гӀуллакх. Массо а агӀор цо еша-еша йоцу хьалха дуьйна, и российский план ю иза, церан территори Россина юта а юттуша, церан тахана цара хьалаьцна йолу территори царна дӀа а луша, хӀорш юха а бевлла, тӀом сацабо аьлла. Оцу тӀе догӀуш ду церан и хӀума. ТӀаккха даже иза оцу тӀе догӀуш хилча, хӀокхара хӀинца айдина дуьхьал вайдина дара хӀун ду аьлча, иза иштта хилча, гарантия безопасности хила еза аьлла. Цкъа маца аша хьал Будапештский меморандум аьлла, тхан мел йолу массо а атом бомбаш Россина дӀа а елла, хӀетта цу хенахь аша дош деллера, тхуна тӀелетташ пачхьалкх хуьлахь, тхуна накъост дер ду аьлла. Тахана шу накъост деш дац, шу накъост дан дезар, цу тӀехь аша лаьццара, аша чекх ца доккху. Иштта лаьтташ хьал ду тахана. ТӀаккха хӀинца хӀокхузахь хир дара, хӀун ду вайна цунах хир дара, ас элира, Нагахь санна иза царна, Трампана царна хетачохь дерзахь. Амма иза иштта дерза долчух тера дац, хӀунда дац аьлча, хӀокху Америкехь, хӀокху арахь масса а агӀор дуьнен долу международный правоца и дойла яц, и дан бакъо йолуш вац и Трамп. И тӀедогӀучу шарахь хург йолуш выбораш ю церан, Сенат, Конгресс аьлла. А Сенат, Конгресс цигахь дала дерриг адам оцу Украина тӀехь иштта дог лезаш ду аьлла, массара а дуьйцуш ду цигахь болу массо политикаша Трампана дуьхьал бу уьш. А суна цунах дара хеташ дара, нийса хета иштта и хӀума ду, цӀа ларчалла лаьтташ долу и хьал ду, хӀинца тахана Риме а вахана, цигахь йолу премьер-министр Италии, папа римский цунна, цунца цхьаьнаветталуш, дерриг а агӀор и къамел дуьйцуш лаьтташ, кхехкаш лаьтташ дара дуьне, цунах хӀун хир ду ца хууш. Иштта ду, Аслан, и хьал. ГӀазкхийн маттахь дӀаяханчу передачехь вай и дийцинера, хӀинца вайн чохь дала гӀуллакх, вайн цӀахь дала гӀуллакх, цигахь вай тӀебеана вайн тӀом, декабрь, 11-чу декабре 94-го года, 1994 года дара иза. 1994-чу шарахь. Иштта дара иза, да. Да. Цунах дара вай дуьйцуш ду, орцо, вайн ма-хаъара, вай дагадовла цунах дара, хӀокху ара майчара дуьйцуш дара, кхечу вайнах дуьйцуш долу хӀумнаш дуй. Кхузахь цхьацца болу, арахь болчара, чохь болчара, вайн гӀуллакхна цара хьийзош долу къамел дуй. Цунах вай дагадовла йиш ю, аша хаттарш дича, дагадовр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. Викинг бохучо хоьтту, Ӏаяд, Китая Россия туьйсуш яц боху ма хетта. Россияна дац выгодно Китай чӀогӀа хилийта, лулахь. Трампо Украина Россияна дӀалахь, Россия Америкаца хир ю. Хьуна хӀун аьлла хета? Украина дӀалой Трампо Россияна, Россия полностью Америко бохучунна тӀехь хир ю. Ас элира иза, Трампе цхьа ойла ю, и Россия оцу Китайх схьаяккха, церан барт боху. ТӀаккха даже цунна и Украина дӀаяла, ара схьаверзахь шен волчу агӀора. Амма церан барт бохур болчух тера бац, церан юкъе экономический политикой юкъаметтиг ю. Иза ю церан чӀогӀа, тӀаккха шолгӀа идейный, церан ойла цхьаъ ю, диктаторский бу уьш, цхьа Ӏаш бу уьш цхьана агӀор. А и хӀан пачхьалкх, Соединённые Штаты Америки, демократический пачхьалкх ю, хӀинца Трамп кхин кхаа шарахь Ӏен ма Ӏийна цига ведда дӀавур ву, а цига кхин болу президенташ схьабохур бу, хӀокхо дуьйцуш дерг ду, юха отменить дан йиш йолуш. ТӀаккха цунах а мелла а хӀинца тӀедогӀучу шарахь хир йолу выбораш ю, цигахь цара решать дийр долуш хӀуманаш ду уьш, иштта къовсам болуш лаьтташ ду, тӀаккха тӀехула де оцу Трампо ша куьг тӀе а яздина, 17-м году, да, хьалха дийна, хьалха президент хиллачу хенахь, оцу Россияс деш долу хӀума дуй, Украина дуьхьал до деш долу. Массо а хӀума и харц а ду, и дан мегар дац, и динчунна массарна таӀзар дан деза, и чекхдаккха деза, и толам баккхийта беза вай цига, Кавказе а, кхечанхьа а аьлла, иштта и закон ду. А и закон просто закон дац, и закон это массо а агӀор бан деррига а цигахь йолу Ӏедалш тӀеэцна ду иза, хӀинца и закон дохо йиш яц цунна, цхьана агӀор. ШолгӀа лаьтташ хьал иштта ду, хӀинца окхара дуьйцучух, иштта, вешта окхара дийча, и дан йиш йолу, и цо и дой, тӀаккха цунна положение цига талха мегаш ю оцу президент Трампе оцу Америке, хьан хетачу агӀор. Ткъа цу гӀуллакхна цунна хӀун дер ца хууш, иштта ойла еш шай, оцу тӀе кхача гӀерташ шай, дича хӀун хир дара кхунна аьлла. Кху дича хӀун хир ду цхьаъ, оцу президент Зеленский дика ду, со реза ву, и латта, и мохк а цара дӀалаьцнарг, цига долуш долу цара хӀинца дӀалаьцна доцу хӀума а Днепропетровскера йолу, цара хӀинца дӀалацна йолу территори цара дӀаяла аьлла. Иза реза хилча, тӀаккха массо а хӀума дӀанийсало оцу Трампе. Оцу хӀуманна тӀехь реза хилийта гӀерташ къамелаш ду цара деш дерг. ХӀокхара аьлла, шаьш и дойла яц аьлла. Иштта лаьтташ ду хьал. Иштта ду-кх ас луш долу жоп. А тахана канцлер Германии Фридрих Мерц ву. Цхьа шен къамелехь вистхуьлуш, цхьа хӀума аьлла: «Изоляция не может быть в интересах США. Вам нужны партнёры в мире. И одним из таких партнёров может быть Европа. Если вы не можете найти общий язык с Европой, то, по крайней мере, сделайте своим партнёром Германию», предложил Фридрих Мерц во время визита Райнланд-Пфальц. Ая, хӀинца окху викинг годелла иштта приблизительно вопрос. Трампо Европа чӀогӀа галъяьлла бу, Ӏаьржанаш дукха бу боху, мигранташ бу боху, режим, как в России, санна, против мигрантов лахка беза боху. ТӀаккха хӀинца уггар Россия го вайна, Ая, тӀе мигранташ лаххаре и дийцар. ТӀаккха юха хӀинца Германи, Европица барт ца хуьлар, дукха хӀума ю кхузахь пачхьалкхаш. Цаьрца хадахь тхойца мукъан барт бахьараш бохуш ю, и одновременно с этим Америкера, Европе хабарш хеза шуца, шайн пачхьалкх юхуш ю, хӀаллакьхуьлуш ю, мигранташ бу чубаьхкина бохуш. И оцу гӀазкхашна дуьхьал бохуш дийцина, дийцина дукхаза гина ду-кх вайна история. ХӀинца, например, Башар Асадан дуьхьал дийцина, дийцина, юха эц Бостонехь теракт ма хиллехьа, против ИГИЛ буьйлабелара-кх цигахь уже ша болу ницкъ гулйина болу, Башар Асадан дуьхьал гулйина болу ницкъ. ТӀаккха иштта бусалбачу нахана, мигранташна дуьхьал ерзеш хӀума дан кхерам бац теша кхаьршта, иштта, вуьшта дуьйцуш дерг. ХӀун аьлла хета, Аят? Цунах дара вай дукха дийцина ду, я бусалба нах, я керста нах, я важа шайн цхьа динца болуш нах бац уьш. Цара латтош дара и дин, шайна цунах Ӏедал чӀагӀдалийта, и халкъ шайгахь хилийта, иштта дин тӀехь болуш цхьацца барш, дин лелош, шайн мила дин далахь, цу тӀехь бу церан цхьацца болчеран. ТӀаккха хӀинца цара дуьйцуш дара хӀун ду аьлча, мигрантах лаьцна, цара массо а кхечу махкахь болу белый, кӀай болу нах буй, африканец болуш, китайц болуш, вуьйш болуш, и нах буй. Иш хьан тӀеоьцур бу шаьш, вуьйш цхьа а массо а барш хьан тӀеэцар бац аьлла. И политика лелош ву Трамп. ТӀаккха хӀинца эвлича дӀахаьттича, мел хӀун ду Америкехь, муха ду аьлча, дӀахаьттича, почти 45%, почти 45% Ӏаьржанаш бу цигахь цара дуьйцу ара. А 65%, 30, ну, мел хуьлу иза, 55% кӀайнаш бац. Оцаьргахь ма ду и деррига и адам цигахь, и дуьйцул ма яц. Дуьнен тӀехь дийца, иш ма яц, и санна долу хӀума. Динца хилча, церан динца, вай динца, цара и хӀуманаш юкъа дуьйцу. И къамелаш до, Трампас дуьйцу. ТӀаккха суна хӀун хета цунах аьлча, иза бахьанаш ду цара, питанаш ду цара дуьйцуш дерш. Иза дац бахьана. Бахьана хӀун а дина, цхьа агӀор оцу халкъ, шайн нах тӀебаьхча, Америке кхечу нах, вуй кхечу къоман нах чубахкийта лууш ма бац и. Особенно кху Европе дуккха нах хьан чу яхна, кхечу къоман нах, там, Африкера, Средняя Азия аьлча, и арабский странаш цигара нах хьан чу юхуш бу, иза ду, шу Европа кеста 20 шо даьлча, уже Европа хуьлу яц, это будет арабская или мусульманская страна аьлла, и хӀумаш дуьйцуш бу хӀокхара. Акхар дуьхьал аьлла, хӀинца ас аьллар ду, шу долчохь ма бу уьш оццул аьлла. И къамелаш до цара, дича ца дича, иза дац цара латтош дара шайн ас пачхьалкхана аьтту хилийта, шен коьрта вехаш волу Трамп вуй, цунах аьтту хилийта, цунах шайна мелла ахча а даккха, кхечу дуьнен тӀера гулдан. ХӀинца цо латтош долу политика муха ю аьлча, хӀокху хӀинца ша хьалха Байден санна, цхьа а копейка ца йоккхуш, цо оружие, кхиар, массо а ма хьайойтар, хӀинца окхо аьлла, ша цхьа хӀума лур яц шуна, аша эца еза аьлла. И кхара хьан мел еана, массо а оружие ахча дала дезаш бу. ХӀинца яра ахча гула а дина, Путин ахчаш дуй кхузахь дара, иза хьаэца, цунаха шуна юха заплатить дер ду аьлла лаьтташ, иштта хӀума ду. То есть иштта хӀуманаш ду, шу динца долу хӀуманаш вай дийцча, ца дийцча, цунах дара, хӀинца аларчунна вай дуьйцуш хьа, вайна хаа деза, оцу динца бала беш бац, хьажал оцу еррига арабский бусалба пачхьалкх ю аьлла коьрта Ӏаш болу нах буй, Ӏедале. И шу деш бу? И мичахь лелаш бу? Цара вот бусалба пачхьалкх ю аьлла, вай бусалба халкъ долушехь, оццул вай царна тӀе а дош, цаьрга дехар деш, аша тхуна накъост де аьлла. Цигахь вай президент хилла Яндарбиев цигахь, цаьрца къамел дича, цо юхадина къамел шуна хезна хир ду. ТӀаккха со вот церан организация исламских государств олуш, церан юкъа цхьа всемирная организация. Церан президент цхьаьна а кхетта, аса аьллера цаьрга, иштта положение, тхуна накъост дан дезара аша аьлча. А, шайн шуна накъост дан йиш яц, ткъа тхайн проблемаш дукхах ю, элира соьга лично хьан. Аса Пакистанера Мунир волуш, цӀе йолуш, фамилия йолуш, накъост вара. Иштта хӀума дуккха оха дуьнен тӀе лаьцна дара, ала гӀерта со. Динца иштта хилча, динца и гӀуллакх хилча, дийр ду дера, шу бусалба нах ду, шу пачхьалкх а бусалба ю, тхан санна оха шу накъост дер ду аьлла, вай накъост дан ца уьттура иштта, ала гӀерта со. Цундела динца долу хӀума, иза хьан Делан хьалха бехке, жопе хьо хилар хьайна хаа хууш, Далла хьалха Ӏа корта беттар, Далла хьалха Ӏа хьайн долчу агӀор цунна къахьегар и ду, а вукхара окху дуьнен тӀехь вукхара лелош дара кхиниг ду, ала гӀерта со. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Викингс бо, ну, кхун комментарий ю иза, как вопрос, цхьа хан цо Европаца дукха Ӏаьржа нах чубахкийтина политик ю иза, националистический партеш Ӏедале яхийта, баккха уьш Европе. Европейчу чӀогӀа реза бу Ӏаьржа нах арабаьхча. Ая, хьал цхьана хенахь еврейский погромаш хилла вайна, кхуза и Европехь хилла ду иза, тӀаккха 100 шо хан ма яьлла цул тӀаьхьа, тӀаккха рецидив олу цунах, преступление. Нацизм ю-кх, нацизм ю-кх. Чистый нацизм ю. Иза хила йиш юй тӀаккха хӀинца, иза Европехь? Хила йиш яц, кхеран законашца, кхеран Ӏедалца, кхара тӀе мел лаьцначу демократица иза хуьлийла йиш яц иза хила. Ну, и цара дийцар цхьаъ ду, хӀокхара Трампо дуьйцуш хӀума ма ду иза. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀаьхьа реза боцчу нах ма бу кхузахь. Цкъа мацахьа, хӀун яра, турки месхетинцы аьлла долу цхьа адам дара Узбекистане, вайна чу далийра дукхахберш. Шо хьан Совет Союзан хенахь, иштта кхузахь царна Ӏен меттиг ло, кхидар ло аьлла. Нохчийчу? Вай Нохчийчу, да. Царна меттиг луш, кхидар луш, массанхьа меттиг, хӀокхуза хӀокхарна Ӏен меттиг елла еза, хӀокхуза хӀокхарна хӀара дан деза, важа дан деза аьлла. Иштта политика яра цигахь. ТӀаккха дахьаш, мусульман вай нах буй, уьш бусурба балехь, дукхахберш царна къа а хеташ бара, цхьаццаберш дуьхьал бара. Иштта оха арахь хила мега иза ала гӀерта со, цхьацца йолу процент дуьхьал хила мега, и политика, общая политика ма яц иза. Общий хер, законца, кхечанца мегаш хӀума ма дац иза. Дац дера. Вайна гуш ма ду иза, хууш ма ду вайна. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Законаш хийца йиш яц боху Викингс, Катаро муха дира? Законаш хийцича, система власти хийца еза. Система власти. Система власти построена на свободе личности. Свобода личности — это есть основа Всеобщей декларации прав. Свобода, декларация прав человека — это есть международное право. Тогда ООН надо поменять, тогда всё менять надо. То есть две системы столкнулись. Иштта хӀума ду иза. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. 91-й годехь Советский Союз йохале, 90-й годехь, Аят, хьо цигахь непосредственно участник ву, организатор ву, и Всемирный съезд чеченского народа йира аша. Юха цхьа Общенациональный съезд чеченского. Общенациональный. Общенациональный, да, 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 общенациональный съезд чеченского народа. Юха цхьа шо уже цхьа симптомаш гур-кх шуна, что вот уже можно взяться там работать в этом направлении, болх беш нах Советский Союз йолуш дуьйна, да, вай Казахстане долуша, цигара цӀа даьхча, цхьа патриоташ нах даима болх беш, ну, цхьа уже, цхьа, муха эр дара, окно возможностей уже хьан гучудолуш хан яра иза. ТӀаккха хӀинца Иштта хан тера хетий хьуна, Аят, вот, и конец Советского Союза, и конец России. Тера долу хӀумаш, хӀун тера хета хьуна, тера доцуш долу хӀума я тера доцуш долу хӀума хӀун ду? Тера, гӀазкхаша ма олу, колесо истории повторяется. Тера ду иза, но иза хӀун ду, и колесо истории повторяется деш ду аьлла. Иза ду. Кхузахь хӀинца долчу агӀор вайна гуш дара. Оцу Россия латтош йолу политика, и саца ца йой, цхьа а ма хийцалур дац. Церан толам боккхуьйту цара, тӀаккха вай гӀуллакхна массо а мана демократический пачхьалкх мел долу хӀинца, цхьа вуьйцуш волу накъост вуй, и хаттарш деш вара. Цо аьллара, дерриг массо а ма оцу диктаторский режим шу империи. Аш шу международное право, шу хӀун права человека, иза дош дац, коьрта Ӏахавена цхьа стаг хила веза, 10 шарахь, 40 шарахь, мел дийна, мел луцу, цул тӀаьхьа цунна доьзалш, кхиберг го, хаба деза, царна дика хуур ду аьлла, и къамел дан гӀерташ бу уьш. Иштта болу нах буй, иштта йолу империш. Церан аьтту бер ма тӀаккха. Цундела цаьрга и ца дайтина дуьхьал йойла, я пачхьалкхаш, европейский шуй. ТӀаккха цунна дуьхьал российский аьлча, американский халкъ долчух тера ду, охара хьадийцарехь, дерриг халкъ дуьхьал даьлла, оцу Трампа цу дуьйцучу хӀуманна тӀехь. Иштта хьал ду-кх, тера хӀур ма дуй, гур ду-кх хӀинца охара дуьйцуш дара цигахь арабевлла. Кху Европехь бу-кх цхьацца болу церан, цхьацца йолу халкъаш дуй, Российской Федераци юкъа йогӀуш йолу, там, татары, башкиры, черкесы, кхиберш, якуты дукха бу уьш, буряты. И массо а и нах, цара хӀинца дуьйцуш дара, и Россия йоха а йина, шаьш оцу тӀера арадер ду аьлла, иштта и хӀума эвлира церан. Иза Россия йоха я, и Россия хӀаллакьян лууш бац, Америки барш бац, тӀаккха я Запад яц иза йоха лууш. ХӀунда бац аьлча, царна атта ду цхьана пачхьалкхаца къамел дан, цхьана территорица къамел дан. А хӀинца царах цхьа 40, 50 паччахь хуьлехь, дам ям 30 хаччал бен яц аша елехь. ТӀаккха цаьрца къамел а дина, иза положение йоха я оцу Россина, Путин и аьтту хир бу церан бац аьлла, и эвлича, хӀинца тахана долуш долу хьал дуй, тахана долуш хьал. Путинца хьалха Совет Союзехь дара, что от состава России могут выйти такие республики, церан араяла бакъо ю аьлла. Дара цо, Совет Союз. Путин элира, вот из Совет Союза можно было выходить аьлла. А у нас теперь нет в законе, чтобы, может быть, кто-то выходил из Совета Союза. Иштта ду. Ах, оцу тӀехь, оха и гӀуллакх лаьтташ хилча, цунах открыто цара юьйцу хьахош йолу политика вайн гуш ю, деррига шайн агӀор берзалаш, цигара политика цара Путин дӀахьош яра. Цхьа агӀора вайна хеташ арара, оцу наха, оцу ас буьйцуш болу кху арахь Европе болу нах буй, церан аьтту хилийта агӀор хӀума дац цара хьош дара. ХӀокхара, вот мы хотим создать наше государство, вот мы хотим сделать то-то, то-то, охара дуьйцу. Значит, охара дуьйцуш дара на развал России, ду охара дуьйцуш дара. Ну, кхеран цхьа некъ бу, бакъдерг дийцича, Совет Союз юьхучу хенахь, кхаьрга хотта а ца хеташ, незаконно хӀокхара втянуть дина и республикаш, и автономный хилла республикаш, цул тӀаьхьа союзный хиларш, цара дуьнен тӀера пачхьалкх дӀа ма яьллинехь, СССР церан бакъо яра шайн пачхьалкх гӀо. Цаьрга Ӏедал а ца ховшуш, цаьрга шайн долчу агӀора шайн некъ белгал а ца боккхуш, цара насильно захваченная территорияш ю. Цу бохтехь иштта уттарехь, тӀаккха цхьа бух хуьлура международного права цара динарг харц ду аьлла. ХӀокхара дуьйцуш дара, нет, советский Россия йоха а йина арадовла деза шу аьлла. И хӀумаш дуьйцуш бу хӀорш. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх, Аслан. Ая, цхьацца болчара Россия окх темпаца тӀом бан цхьацца болчара цхьана шарахь, шина шарахь паргӀат балур бу боху, цхьацца болчара пхеа шарахь балур бу боху, цхьацца эксперташа, аналитикаша, даже цхьа ям ю обязательным всеобщей мобилизации, амма цхьа массово призывать беш бац, иштта цхьа щадящий, аккуратно ахча луш призывать бо цара. Хотя насильно мобилизовывать бо, резервисташ бу гулбина, дукха хӀума ду церан цигахь цу положеница. ТӀаккха, Аят, хьуна хӀун аьлла хета, оцу Россица, оцу шарахь, кхин шина шарахь, кхин пхеа шарахь Украинаца оцу темпица тӀом балур буй, тӀаккха и тӀом беш хилча, оборонехь лаьтташ хилча, даиман оборонехь хилча, шайна толам баккхалур буй тӀаккха, пхеа шарахь оборона латте, например, шина шарахь. ГӀиллам лур яц те Украина? Иза вайшна хуур долуш хӀума дац, это зависит от того, как будет организовано. С другой стороны, хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча, хӀокхара куьйгалхой бу европейски пачхьалкхаш. Кхара на 26-й год и на 27-й год церан бюджет, царна тӀом бан, царна Ӏен даха ахча белгалдаьккхина, царна луш ду шаьш аьлла, царна дӀакхайкхина ду. ТӀаккха кхин шина шарахь хӀета тӀом бан йиш ю, цул тӀаьхьа гур ду вай цунах хир дар, Россия латтош дар, муха ду гур ду, постоянно лаьттарг ма вац цигахь, и мила ву Трамп цигахь. ТӀаккха тӀедогӀучу шарахь хир йолуш выбораш ю, выбораш ю яц, Сенат и Конгресс выбораш хилча, цигахь дар муха ду аьлча, хӀинца тахана вот Сенате, Конгрессехь болу нах буй хӀинца депутаташ цигара барш. ХӀинца тахана Трампаца единомышленникаш бу. ХӀинца керла харжамаш хилча, кхуьнан дуьхьал барш буй, хӀара ца везаш барш. Алсам хила мега, тӀаккха кхунна гӀуллакх, хӀокхунна тахана дуьйцуш долу къамелаш дан йиш хир яц хӀокхунна цара. Кхо аьлла, любой хӀума саца а дина, цунах хир дац аьлла, запретить дан бакъо йолуш хӀума ду иза. Так что вот такая ситуация. Иштта хьал ду-кх, Аслан. Хир дар вайна ца хаьа, вайн Деле хуур долуш хӀума дац иза, амма тахана вай дуьйцуш дара, иштта вайн гучу агӀор бухтӀера лаьтташ долу хӀума дуй, мича агӀор дерзна ца хаьа суна, но украинцаш тӀом беш бойла, украинцаш дуьхьал бойла, юхабер боцуш лаьтташ бойла, вайна гуш ду-кх иза. Цкъа лаьтташ гуш ду-кх иза. Да, иштта-м дара иза, оха дуьнено, Европано гӀо дийр дац Украинан тӀехь, Аят? ГӀо дийр дац, Аслан, бехк ма билла. А гӀо дийр дац аьлча, Европас царна гӀо хӀунда до аьлча, цигара цара толам баьккхича, Европе долу массо а Ӏедал дуй, уже кхечу агӀор дерза мега, кхузахь, мила оза, Орбан Венгрехь, Чехия, хӀун яздира, алло, Голландия, хӀун яздира, массо а диктатураш йолу, оцу агӀор болу партеш, церан толам баккха аьтту бу тӀаккха. Кхузахь Франция, там, Ле Пен, кхибарш, иштта вай дуьйцуш на диктатуру склонный болу, политик йолу нах буй, цара толам боккху, цара и система шайгахь ерзо кхерам болуш болу дена, хӀокхара, кхарна, как говорится, эцу Украине толам ца баьхча, шайна иштта коча богӀур болу хаьа царна. И коча муха богӀур бу, тӀом бахьаш уьш чу ца богӀахь, хӀинца ас аьлла болу нах буй, оцу аьлла йолу политически партеш юй, церан уже аьтту бер бу кхузахь Ӏедале бахка. Цунах кхоьруш бара чӀогӀа. Цара нийса ду, цара дуьйцург, церан дагахь дар нийса ду. Иштта ду, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, Украинехь дуккха а нах, ну, ша долу къам дӀахӀоьттина лаьтташ ду, ну, дуккха а нах КГБ-ца, цу структурашца связанный болуш, цхьа ФСБ, КГБ, СССР, цхьа мостагӀа ца хета царна, шайн цхьа родной хета, просто Путин гӀунаг ву, а уьш там КГБ система дика яра, гӀаьскхашца вала везара аьлла, иштта нах бу-кх церан цигахь тӀаккха. Уьш Советский Союз йолуш дуьйна да, юхара демократический Украина йолуш дуьйна да, Ӏедал белхашкахь лаьттина нах бу, потомственно шайн образованный болуш, дикачу меттехь шайн белхаш беш Ӏийна нах бу уьш. Так сказать, средняя и высшая элита Украины ю цигахь. ТӀаккха и нах мел бу, толам баккхалур ма бац тӀаккха, Аят. Мел чӀогӀа а цигахь тӀом бича, мел чӀогӀа, тем более оборонехь лаьтташ ву, дӀа а ван Москва хьаяьккхича-м шадара. А мел чӀогӀа дукха гӀаьскхи байа, окху бухахь болчара ленд-лиз ца оьший, ленд-лиз ца оьший, я хӀара ца оьший, я важа бохуш, иштта цхьа саботировать деш, цхьацца проблемаш еш, Украине толам ца боккхуьйту аьлла хета суна. Баккхалур буй и нах иштта а болуш, вроде бы патриоташ бу уьш, тӀом беш а бу уьш Россин дуьхьал, и одновременно цу Россин дуьхьал а бац уьш, Западан, Американ тешаш бац уьш. Иштта нахаца тӀом, толам баккхалур буй теша, Ӏаят, хӀун аьлла хета хьуна? Ну, ахь хьадийцара долуш долу хьал ду цигара, так? ТӀаккха оцу шайн мостагӀа болу нах буй дуьхьал, оцу шайн Украинан, шайн халкъана дуьхьал болу нах буй, цара совцо беза, царна хаа деза мила ву. Вайна гуш ма ду вай махкана, вай халкъана, вай динчу хӀуманна тӀехь дуьхьал лаьттарш милаш бу. Вай хӀора стаг вайна вовшах ву-кх тахана. Царна шайна ма ву, церан даже спецслужбаш ю, церан кхидӀа ду, цара хӀинца цхьаццабарш дӀабохуш бу, схьабохуш бу. Цхьаъ дан мега цара ала, цо. Даже и президент дӀаваккха веза аьлла, и хӀуманаш ийдеш бу уьш, цунна бехк бу аьлла. А гур ду вайна, хӀун хир ду, муха ду. Коьртаниг хӀун ду аьлча, окхара и тӀом бан, кхидӀа дан, герз а, кхера, массо а ма, иштта ахча царна луш хилча, кхин шина шарахь, иза хӀара шо чекхдолуш ду вай, кхин шина шарахь цара оццул ахча луш хилча, тӀаккха мелла цхьана хӀуманна надежда хила еза вай гӀазкхаша ма-алларехь. Ну, а если, Аят, всё равно, ца вуьту со, а если, например, и вычищать еш яцахь и агентура, и шадерг, так, ну, можно ж всё просто в песок всё, ша усилий, труды шадерг потерять. Ну, я так, суна иштта ца моьтту, вычищать ецехь, иштта далехь, цара хӀинца дер дара, вайна гуш ду-кх, тӀом беш ма буй церан халкъ, арми ма буй церан, арми ма буй церан, цхьа а агӀора, арми болу нах буй, уьш гӀазкхий юкъа ма бац царна. Бац, уьш бац, дукха берш ма бац. Это армия, 800-тысячная армия, цара цу гӀуллакхана и гӀуллакх дӀадохуьйтур дац аьлла хета суна. Царна хууш ду, мила-мила ву шайна хаьа царна. Хьадуьйцуш ду цара дукха болчара. ТӀаккха вайна цу юкъа тӀе долу хьал вайна довза ма ца довзи, амма иштта дойла, царна хаа хаьа. ТӀаккха гур ду-кх вайна, хераш буй эти европейцаш. Окхара хӀун а дича, хӀорш а ма буй оцу гӀуллакхана терго еш, сагатдеш. Массо а агӀор открыто болх беш ма бац уьш, Украина накъост дан гӀерта ду шаьш аьлла, ма ю и агентура цига болх беш. Иза массанхьа а, массо а пачхьалкх юкъе ду, российский ялахь, кхечу ялахь ма ю и агентура. Оцунна дуьхьала шайн дан деза дерг хууш хир бу-кх уьш. Долуш ду иза, цунна пока вайша мо иштта хетар ма, вайна иза хета, важа хета алар ма кхин хӀума дац, но амма хьагучу агӀора, окхара, окху кхо-диъ шарахь тӀом бича, 10% территори ма хьа ца яьккхина, 10% ма церан территори хьаяккха аьтту ца баьлла, оццул чӀогӀа ю ша чу баьхкина. Я цхьа а город хьа ца яьккхина цара, йоккха гӀала ю, я Киев, я Харьков, я кхера, божа, цхьа а город хьаяьккхина а яц оцу гӀазкхаша. Миллион. Положение России цара чу еттачо, еррига дронаш, кхин церан взрывать еш йолу, вот эти массо а заводаш, нефть, кхидар, вождар, и тӀеман кийчам бан пайдехь долу массо а церан производство чу еттачо, кхара лаьтташ ма ду, цара кхарна хьа чу еттачара, нахана етта окхара. Нах буй царна етта окхара. Интересно. А окхара тӀаккха, окхара лелаш дара, гӀазкхаша ма-аллара, справедливо ма дац дуьнен тӀе хьаьжча. И санна долу хӀума чекхдолуьйтуш делахь, окху дуьнен тӀехь хӀун хир ду цунах аьлла. И ойла а ю. Иштта хьал ду кхара, да. Баркалла, Аят. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, хӀинца вайна 31 шо кхочу, 31 кхочу вай год с начала четвёртой военной агрессии или первой широкомасштабной военной агрессии России против Ичкерии. 9 сентябрь ду тахана, кхаьнайча, 9-го, суна дагадогӀу, пятница дара иза, рузбан Котарте ваханера со, 11-го уже субботехь дара, я воскресенье дара иза, 9-й четверг дара, 11-го, через два дня, вай цӀа тӀом белара, и хӀинца долу хьал хӀун аьлла хета хьуна, Аят? Дронаш украинцаша чу етта, юха окхара шаьш юха цхьа ответить дийр ду боху, юха цхьа кадыровский оппозиция ю, постоянно Кадыров вуьйцуш, Кадыров бийкхи воцуш санна Путин ца Ӏа. И даиман и дуьйцуш ду. ТӀаккха хьалха цкъа Кадыровс аьлла цхьа хӀума ду, вай нохчийн къам пожертвовать дан деза ду, сан видео ю, тӀехь цхьа короткий, не точно цитата яц ас цо боху. Но вай и гӀаьскхий, украинчий берт бахийта, вай, типа, надо пожертвовать чеченским народом бохуш, цхьа къамел деш ву иза. ТӀаккха хӀинца и тӀом саца мегий, хӀарий бохуш, иза а дуьйцу, юха а активизироваться дина, иза цхьа удараш еш, хьан етта ца хаьа, сен етта ца хаьа, етташ йолу, Нохчийчу еттарг а. ТӀаккха юха охо ша юхатухур ю боху. Иштта цхьа юха а цхьа движение юха юлаелла Ӏа я. Цунах хӀун аьлла хета хьуна? Муха, вай хӀун дича бакъ ду, къоме хӀун аьлла деза? 11 сентября, декабря 94-го года чу баьхкина гӀаскхий четвёртая агрессия, гӀаскхий ма-аллара, полномасштабная волчу. Полномасштаб хӀун ду? Цара шайн мел долу массо а эскар чу далош. Танкаш, бронетехника, кеманаш, шайн мел йолу пушканаш, цара мел долу массо а эскар чу а далийна, цара шаьш шайн газеташна, кхечанхьа яздеш дара, доказательства йолуш, полумиллионная армия вайн чу а еана, шина шарахь сов вайца тӀом бира цара, вай Ӏата а гӀерташ. Цундела и украинский халкъ дуй, элой, иза дерриг дуьхьал долий, тӀаккха гӀаскхашна аьтта хир дац аьлла гӀерта со. Ма дуьйцу тахана кхечу агӀор тӀом балехь. Оццул и чу баьхка, оццул лаьтташехьа, вай халкъой, вай тӀемалоша, и церан эскара го а бина, иш эша а бина, иш дӀаоттийра. Кхин дан хӀума доцуш, массо а агӀора вай халкъой, цхьаболчу цара олу 800 человек, 800 человек вацара. Дерриг вай халкъ дара. Да. Цу бухехь хиларш бара, и санна дара вай аьлча нийса хир дац иза. Халкъо тӀаьхьа лаьтташ халкъ дара, даже оццул жима долу бер, иш куьг хьалаайда, Аллаху акбар аьлла, мостагӀна дуьхьал бевлла бара, массо а дагадогӀу шуна? Бер ду. ТӀаккха тахана иштта долу хӀума дуй, цара чу а дийна вай лелийна хӀума дуй, дуьззалахь чу баьхкина бара уьш. 91-м году 8 ноября чу баьхкира уьш, цул тӀаьхьа 92-м году хьал осетино-ингушский конфликт чу баьхкира уьш вайн. ТӀаккха цул тӀаьхьа 26 ноября 94-го чу баьхкира уьш. И массаза чу баьхча, вай юха а тоьхна, юха арабаьхна бара уьш. Цхьана меттехь, правовой точки зрения, вукху меттехь тӀемаца тӀом хир бойла гойтуш, вукху агӀора, шайн гӀуллакх чекхдар доцийла ара а бохуш, вай цаьрца барт бахийтира. Вашта кхечара мел а барт бича юха а дӀа а боьлхий, кхин юха догӀур дац шаьш олий, юха шайн эскар дахьа чу бохура. И диъазлахь яра церан, и диъазлахь 11 декабря цара чу бахкарш. Оццул эскар дара церан. Иза доккха тамаш хӀума дара аьлла, дерриг дуьнен тӀехь дуьйцуш долуш. Вай юха и арми эша а йина, церан эскар юха ара а даьккхина, вай законашца, вай конституцица бухахьа, вай юха 97-м году, 27 января, вай выбораш йира, вай халкъ ара а даьлла полностью. Вай президент, парламент, орган местного самоуправления, кхин мел долу массо а агӀор выбораш йина дерриг дуьнен тӀехьа, оцу хӀуманна тӀехь хьожуша, ОБСЕ а йолуш, Организация по сотрудничеству и безопасности Европы. Иш хьожуш болуш 57 государств мел. Цара йина йолу выбораша законна бакъо йолуш яьлла, цара Ӏаязйина кехат, документ долуш ду. Иштта и положение арабаьхна бара уьш, тӀаккха цара вайна лелийнарг, цара латтош дара, тӀаккха и волу тӀе кхин дан хӀума доцуш, гӀаскхаша Ельцина поздравление уьш выборами. Толам баьккхина аша. Да, да. ТӀаккха, но, как всегда, за пазухой цара лаьтташ долу хӀума дуй, чоьта лаьтташ болу тӀулг санна. Юха вайн го а бина, цхьа хӀума а ца ош, го а бина дерриг дуьненна гуш далехь, децехь, го а бина, цхьа агӀор вай аравала йиш йоцуш, вай положение цхьа агӀор дуьнен тӀехь вайна деш йолу гуманитарная помощь чу а ца йоьттуш, юха а вайна юкъа питана тесаш, вай шу и ду, важа ду аьлла, на религиозной основе юкъа питана тесна, и хӀума леладира цара. Йо, гӀазкхаша. ГӀазкхаша лелош дара, гӀазкхаша лелош дацара, царна тӀаьхьа лаьтташ бара. Окхарна хьала чу а гӀуьттуш болу, цхьа вагонаш вайна чу а гӀуьттуш йолу разная литература юй. Вай бусурба дац, вай лелийна дин дац аьлла, вайна юкъе тӀаккха оцу нахана церан ахчанца а, кхечанца а церан аьтту а беш, а вукхара рядом хӀоъла, оцу юьртахь маьждиг долчохь гена доцуш кхин шайн маьждиг а деш, и питана тесира вайна юкъе ала гӀерта. Иза уже шин шарахь сов иштта положение лаьтташ хилла, питана тесина. ТӀаккха 99-м году 17 июля юха а чу баьхкира уьш. Ну, хӀинца вай дуьйцуш дара, четвёртая, йиългӀа агрессия. ЙиългӀа агрессия, вай халкъ айаделла, и церан эскар эша а дина, вай мохк кхоьллина пачхьалкх, дуьненан низамца вай халкъ дуьнен даьхча, хьалха дуьйна, массайта бӀешарахь вай дечу хенахь, вай мехкхело массо а билгал а доккхуш, цо аьлларг цу тӀехь а болуш, вай халкъ дуй, иштта а долуш, вай даьхна дара, и демократический способ ю иза. То есть халкъо хоржуш йолу конгресс юй, халкъо хоржуш волу Ӏедал дуй, иштта дара вайн. И вайн да, вайн цӀаккха а, я ас хьалха а дуьйцу, сенза а вайн массарна хаьа. Вай я цхьа а князь ца хилла, я цхьа а раб ца хилла, вай лай хилла дац цкъа. И лай хилла вай Ӏамаделла дац, вайн цӀийца дац и хӀума. Вай цӀийца и доцу дена, вай мегаш дац, вайна и къамел дича, вай халкъ мегаш дац. И сахьана цига марионеткашца къамелаш дой, иза вай тӀеэца долуш хӀума дац. Шайна а гуш ду царна шайн положение муха ю. А вай тӀеэца долуш хӀума дац, вай халкъ паргӀат Ӏе а, даха а, шайн махкахь долу хӀума дай а долуш, Ӏе лууш къамел ду кхечу дуьненца бартахь долуш. И ду вай лелош дара, и ду вай хьадеанар, и ду вай конституци юкъе дахнар, вай тӀеэцна конституци. Иштта и хӀума ду, Аслан, хӀетта цу хенахь иштта юха а эша а бина, вай халкъо арабехаш тӀаккха, цу хенахь цхьа къамелаш а деш лелла болу нах буй, цу хенахь. Милаш иштта балехь, хӀинца тахана хьан гучубевлла бу уьш. Иштта цу хенахь гучубевлла бара, амма вай теша ца тешара цара. Тахана кху арахь а бевлла, арахь белаш бу цхьаццабарш. Цара хьалха бевллий цхьаццабарш. Царна тӀаьхьа бевлла кхинаш бу, и хӀума чекхдаккха гӀерташ. Вай пачхьалкх яцара, вай бина тӀом бацара, вай пачхьалкх кхолхаьчна бина бацара, вай хӀун дика дара, важа дара, вайна протекторат оьшу, вайна йо Имарат Кавказ оьшу, важа оьшу, ца дуьйцуш хӀума а доцуш. Вай халкъо бина оха дуьнен долу низамца кхоьллина пачхьалкх юй, и яц аьлла, и сийсаздаккха, и хӀума сийсаздаккха гӀерташ хӀумаш ду уьш. И дан мегар дац, лела мегар дац шайга дӀааьлча, ла а ца догӀуш, шайна дуьйца а ца дуьйцу, Ӏоьрза къамелаш а деш лелаш бу уьш. Иштта хӀума ду, Аслан, цунах дара. Амма вай чекхдалийта йиш йолуш дац, хӀунда аьлча, аьлча, вай оха дуьнен долуш низамца дан а дина чекхдаьккхина, толам а баьккхина, и эскар ара а даьккхина, юха а шолгӀа очередной выбораш яийна вай Ӏедал дӀаоттийна дара. Юха вайна чу а баьхкина цара, дерриг дуьненан хьалха вай террористаш ду, бандиташ ду аьлла. И хӀума а дийца, ас ма-аллара, религиозный скандал ю церан юкъахь, религиозный внутренний конфликт ю церан, или, значит, цара война в Чечне олуш, Чечне, война в Чечне. Оказывается, вай ваьшахь леташ долуш санна, и дерриг дуьнен дӀа а олуш, ерш фанаташ бу, уьш бу олуш, вай и къамелаш деш цара. ТӀаккха дерриг дуьненна хаьа ма цхьаъ цига дара хӀун ду. Вайна хаьа, хьал цӀа ма цхьаъ, хӀокхо ма-аллара, вай хьалха волу президент. Оцу Гондурасехь дара хӀун ду хаьа шуна аьлла. Цул баш вай цу махкахь дара, вай лелош дара, дуьненна хаьа ма цхьаъ. Тем более Россия хе пропаганда дерриг дуьненна хьалха. Вай фанатикаш ду, цӀа ма цхьаъ вай Казахстане ссылка йолчу хенахь, нах бу уьш, нах бу шуна тӀебогӀуш боху. Вайна и ярлык уьллина. Цига иза лелийра цара, хӀинца иза леладо цара вайна. Иза оха арахь вай иштта ца хилар, вайн цара бина нийса тӀом бацийла, вай иштта доцийла дӀагайта дезаш, оха арахь цхьацца болу нах бу, оцу хӀуманна дуьхьал а бевлла, шаьш иштта а ду, вуьшта а цара къамелаш деш. Оцу вайн бух тӀера дӀа а девлла, вай халкъо бина сацам тӀера дӀа а девлла, кхин хӀума лелош. Иштта хӀума ду, Аслан, ахь хаьттинчунна жоп. Баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. Ӏаяд, хӀинца дуккха а цхьа дуьххьара юкъабогӀуш цхьа блогерш бара кхузахь, хӀинца мелла а къайлабевлла, иштта, я арабаьхна кху Европе цхьацца берш бисина, уьш цхьацца берш уже цхьа, я ахча ца луш дала, хӀун бахьана ду ца хаьа. Ну, лахъелла-кх церан и система. ХӀинца цхьа молланаш бу вайна юкъабогӀуш, цхьа молланаш, дин дуьйцуш, цхьа хаза кечйина, иштта тӀехьа студиш йолуш, цхьа Къуръанаш, кинчкаш охьаеккхина, иштта Ӏарбо маттахь язйина. ТӀаккха иза хьал дуьххьара вайна, дуьххьара шолгӀа тӀом болуш, иштта цхьа даиманна и цхьа дин дуьйцуш болу нах юкъабовлар уьш, юха тӀом болабелча бакъдерг дийцича, кхинаш бара, еш берш, тӀом еш берш. Уьш къайлабовлий, подполье дӀабоьлхий, гуш ца хуьлура уьш, дац. ХӀинца а юха а цхьа резко бацара уьш хӀинццалц, хӀинца раз аьлла хьан гучубийр буьйлуш бу, цхьа хаза къамел деш, кхеда еш, кусокаш, видеош чу йо. Цунах лаьцна хӀун эр дара, Ӏаяд, кхузахь болу нах тилла-кх уьш, муьлш бу ца хууш. Но гӀаскхашца буй, кадыровашца буй хиъча тӀаккха Ӏад буьту вайчара. Ну, и чӀогӀа лечкъадо вукхара, дукхах болчара дуй, шаьш цаьрца связехь хилар. Цунах лаьцна хӀун эр дара, цу молланашах лаьцна? Цунах хӀун эр дара аьлча, иша вай халкъаца бала а болуш, вай махкаца бала а болуш, вай халкъо тӀеэцна долу низамца цунна реза а болуш, молланаш балахь, и дика молланаш бу-кх. А вайна дуьхьал къайлахь цара, вай мостагӀчунна цара лелош дара дуй, мостагӀчун пайдехь цара хӀуманаш леладой. МостагӀчунна тӀаьхьахӀоьттина лаьтташ болу, цхьацца болу нахана иштта тӀаьхьа лаьтташ, царна тӀе уьттуш балахь, тӀаккха белгала шаьш гучубовлу-кх уьш, иза эр дара ас. Кхин царна хӀун эр? Иштта ду-кх царна. Баркалла. Массо а хийцамера ма вац кхузахь. Вац, иштта вац. Белгало иштта хӀума ю-кх. ТӀаккха нохчаша хӀун дан деза, Ӏаяд, хӀинца, например, кхузахь я зуда яьлла еш, саг велча, иштта цу меттехь везаш ву молла а, кхин верг а, тӀаккха уьш гӀаскхашца юкъаметтиг юй, гуш ву-кх иза массарна а. Ну, кхин молланаш а бу, албанский а бу, немецкий а бу, турецкий а бу, тайп-тайпана бу уьш. Хьаьнца юкъаметтиг лело еза кхаьрца хӀорш гӀаскхашца зӀе йолуш буй гучудаьллачул тӀаьхьа? Цу нахаца зӀе лело оьший шайн? Ну, ас ма элира, гучудаьлча царна тӀаьхьа отта мегар дац аьлла, элира ас. Да. Иштта хьанна болх беш бу гур ду, тӀаккха иштта ца кхеташ балахь, иштта дӀакхетош бу, вай дӀадуьйцучох цунна дӀакхеташ ду, дӀакхетош бу. И хӀумаш ца дуьйцуша, вай хӀинца динна вай дуьхьал долуш санна цу тӀе дало вайна эхь дац, вай ца дезачара, вай хьан деначу хӀуманна тӀехь вай динца дуьхьал дац. Цундела и молланаш иштта балахь нахана шайна гур ду. Цара ган а го, нахана хьуна санна, хьуна суна чул диках го, мила во а хета. Да, да. Цара ала а олу шаьш. Цунна самхала деза-кх вай, самхала деза-кх. Массанхьа чу гӀерта, со дан, вожа дан, можа дан, къайса хьо оттача, оттача, конкретно цхьа хӀума хилча цхьаъ дара хӀинца. Эсан дийца а ца дуьйцуша, халкъ кхета деза-кх вай дӀадуьйцуш дара, хӀун ду тахана аьлча. Вай хьол муха ду, вай динар хӀун ду, вай халкъо тӀом муха бинера, толам муха баьккхинера, вай оху дуьнен долу низамца вай кхоьллина пачхьалкх ю, иза сийсаз а даьккхина, массо а вай кхоьллина пачхьалкх бух боцуш ю, вай бандиташ ду, террорист ду, исламский фундаменталисташ. Коьртаниг и ду церан, исламский фундаменталисташ бу, ва хӀун яда, мин яда аьлла, вайна и цӀе а кхоьллина, дерриг дуьнен тӀехь хьан дуй, и хӀума латтош бу уьш. ТӀаккха царна, цара доцчу хӀуманна тӀехь, цара дуьйцучу хӀуманна тӀехь, миччахь хьан ара а лелхий, цхьацца религиозный цхьа хӀуманаш дуьйцуш, шаьш дуьйцуш дара хӀун ду со хууш, доьтту чу лелхаш хӀуманаш дуьйцуш болу нах буй, цара вайна зулам дан гӀерташ хӀуманаш ду уьш, и шаьш кхеташ балахь бацахь. ХӀума вайн хаа деза, вай цӀахь лелийна, вай ган деза, вай цӀахь лелийнача, цунах вайн иштта цигара хьаоьхуьйтуш вагонами, цхьа литература хьаоьхуьйтуш, на этом основании ас дийцира ас. Цу тӀе и хӀума латтош долу дела, тахана оха арахь дара, чохь дара, массо а вайн хаа деза, чохь болчарна, вай махкахь болчу нахана хаа деза, цигара болу вай нах Ӏовдал бац, цхьа а Ӏовдал вац, церан де лаьтташ дара, оцу Россияс тӀе латтош хӀума ду деррига а. Деррига а оцу Россия, оцу Путинца латтош хьал ду, вай мохк дӀа а лаьцна, цигахь шайн маренаш а ховша а дина, цара леладо, а хӀокхеран цхьа а кхидара ала йиш яц хӀокхеран. ХӀокхара цхьацца аьлла кхидара ма динехь, хӀокхара таӀзар дийр ду хӀокхарна. Иштта хӀума ду-кх. Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Вежарий, йижарий, шайн хаттарш далахь, вопросаш далахь, иштта бу. Вай цхьа 5 минот, 6 минот йисна шуна, вай стрим дӀаяла, вопросаш далахь. Вопрос дӀадуьйшур ду шуна. А, стуча сага вуй вистхуьлу. Вац, ладугӀуш бац. Трамп требует от Зеленского, чтобы он отдал России Донецкую область. Может, он отдаст один из своих штатов, боху Ӏийса Ахмадовс. А, это у нас Трампа спросить надо, отдаст он или нет. Да, Ӏийса. Цара дуьйцуш дара дерриге а цхьа чӀогӀа галдаьлла хӀума ду цо дуьйцуш дара, вайга хаьттича, хьала нийса хӀума ду, ну, нийса хӀума тӀе гӀерта везаш ма вара ас. Амма аса шен цхьа Ӏамийна долуш ву цхьана агӀор. ШолгӀачу агӀора, и Китай шен коьрта хьара хеташ олура вай цунах. Китай толам баьккхина, Америка сов яьлла, геттара рицкъ кхидара, эскар долуш дӀа Ӏоттар кхоьруш. И хӀума ду цо лелош дара. Китай я Россия юкъе барт ца хилийта гӀерташ. И болх Россия цаьрга хьа а яьккхина, жертву принести Украину аьлча. Жертву аьлча, сагӀина юзуш йолу бежана санна хӀума ду, и санна хӀума ду. А элира вай халкъ, иштта сагӀина вай нохчийн халкъ дӀадала дезара аьлла, элира аьлла цхьаммо. ТӀаккха вай хӀун луш ду, да, вай халкъ дала ца деза цхьанне, да, я вай халкъо сацам бен дац, сацо реза дац, вай халкъ цхьанне дӀадала езаш дац, къамел вайна езаш дац. Иштта хӀума ду. Баркалла, Дела реза хуьлда, Ӏаяд. ТӀаккха кхин хаттарш дац, Ӏаяд, тӀаккха цхьана сахьт тӀехь. Хьо тӀаьхьа дӀаерзо-кх вай шуна. Дела реза хуьлда, Ӏаяд, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏадика йойла. Ӏадика йойла. Маршалла. Маршалла.